Qadr suresi Qadr suresi Mekke dinen surelerden mol, ol beş ayatdan varibdir. Surenin adi ilkinca ayatta qadalyan wew edipe, hormat, qadr, beytlik mani ilan qadr suredinden alnanlar. Bu surede Kur'ani Kerimin qadr gijetine indirilip baslanlagay, ol gijayanin soqabi, ol gijay elam zagan incik Allahi aman etenlik baraday Rahman ve Rahim molon Allahin adi bilen, taqiq, biz onu Kur'ani Qadır gijetini ne indirdik? Hem qadır gijetini ne amedin ne adip bilcek? aydan hem hayırlıdır. Ol gijede peristeler ve ruh cevrail, öllerinin perverdigarinin ruhsa da bilen, öllerine tavsırlan ehli işleri berca etme uçin yere inerler. Ol gijde, tə dana tə dana